بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Хиджри 5-чу шарахь пайхамарна тӀе АшжаӀ олуш долчу тайпанах цхьа тоба еара. Уьш 100 стаг вара, церан коьртахь МасӀуд ибн Рухайла волуш. Уьш СалӀ олуш долчу лома уллехь севцира уьш. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, царна дуьхьал аравелира иза, хурманашах шортта пхьегӀаш юьзна хурманаш хьош царна совгӀатана яла. Цара элира: «يا محمد، لا نعلم أحدا من قومنا أقرب دارا منك منا ولا أقل عددا». ТӀаккха: «ХӀай Мухьаммад, баккъалла тӀех хьуна герга хьуна лулалла долуш тхо бен цхьа а ма ца тхойна, тӀех кӀезиг а тхо доцуш кхин а ма дац. ТӀаккха кӀезиг ду тхо, уггар хьуна герга дерш а ду тхо боху лулалла хьаьжча вай. Баккъалла тхойна чӀогӀа гатдар, хала дар, ахь тӀом беш а, хьан къомо тӀом бечу хенахь, хьоьца барт бан даьхкинера тхо», аьлла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цаьрца барт бира, царна и кехат язъяйтира. Цул тӀаьхьа эцу наха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа бусулба дин тӀе а эцна, пайхамарна, алейхиссалату вассалам, байӀат дира цара. ТӀаккха мичу хӀуманна тӀехь дира иза? АллахӀ Далла цхьанна Ӏибадат дар, цуьнца цхьа а накъост ца вар, пхи ламаз дар, муьтӀахь хилар, тӀаккха къайлаха юха цхьа хӀума элира пайхамар, алейхиссалату вассалам, цу нахе. И хӀун дара цо аьлларг? «ولا تسألوا الناس شيئا», нахе цхьа а хӀума ма ехалаш аьлла. Хьадис дийцинчо баха: «فلقد رأيت بعض أولئك النفر يسقط سوط أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه». Цхьаберш суна царах гира хьуна боху эцу тобанах хилла болу цхьаболу нах, шайн шед охьавеш и хьакхавде аьлла, иза а тӀехь ца доьхура хьуна цара нахе. ТӀаккха и гӀазот, Хандакъ олуш долу гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа дуккха тӀелетарш хилира. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, тӀеман тобанаш дӀа а йохуьйтуш, тӀелетар дукха ийгира цигахь. ТӀаккха цхьайолу тӀеман тобанаш хьахор ю вай, цу юккъахь лелларг дуьйцуш. Хиджри 6-чу шарахь Мухьаммад ибн Маслама, иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, КъуртӀа олуш йолчу метте вахийтира иза. Эцу метте дӀавахийтира Мухьаммад ибн Маслама шеца цхьаьна 30 бери волуш. Буьйсанна дӀа а боьлхуш, дийнахь дӀалечкъира уьш, хӀунда аьлча мостагӀчунна шаьш богӀуш буй ца хаийта. ЦӀеххьана шаьш дӀакхаьччул тӀаьхьа тӀелевтира уьш царна. ТӀелевтира уьш, царах цхьайолу тоба йийра цара. Церан даьхни а, церан уьстагӀий а схьадаьккхира цара. Амма зударий, бераш, царна хӀума а ца дира цара. Цул тӀаьхьа сиха Мединате хьабаьхкира уьш. Иштта тӀе а летта, цигахь шайга велуш верг ве а вийна, схьалацалуш верг схьа а лаьцна, тӀаккха хьаяккхалуш йолу хӀонс схьа а яьккхина, хьабаьхкира уьш. Цара схьаяьккхина йолчу хӀонсах яра эмкалш. Уьш 150 эмкал яра. УьстагӀий 3000 уьстагӀ бара цара хьабаьхкина. Инзаре даьхни ма ду иза. Цул тӀаьхьа пайхамар, алейхиссалату вассалам, Бану Лихьян бохуш долчу тайпана тӀе латихийтира цхьа тоба. И Бану Лихьян вайн дагадогӀуш хир ду-кх, цигахь Хубайб ибн Ӏади, царна ямарт хилла, уьш цигахь байина йолу тоба яра-кх иза, РажиӀ олучу меттехь. Уьш Маккан герга Ӏаш хилла и нах, и Бану Лихьян бохуш долу тоба. Ткъа пайхамар, алейхиссалату вассалам, цига эскар дахийтина шен, эцу нахана тӀеловта аьлла. ТӀаккха цара йина йолчу ямартлон чӀир а оьцуш, и цхьаъ бахьана а хилла, юха кхин бахьана а дуьйцу уьш тӀелата кечлуш хиллера аьлла. Иштта пайхамар, алейхиссалату вассалам, царна чӀир эцийта бахийтира сахьабаш. 200 стаг вара цига ваханарг, 200 стаг вара. РабиӀул-Аввал бутт а бара иза. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цига ваха кечам бира цо. ТӀаккха Мединате ша ара волуш, тӀехӀоттийра цо Ибн Умми Мактум, бӀаьрзе хилла волу сахьаби. И Мединатана ламаз деш ша цига тӀе а хӀоттийна дӀавахара пайхамар, алейхиссалату вассалам. Ша Шам-махка воьдуш санна кеп хӀоттийра пайхамар. Цу агӀо воьдуш санна, хӀунда аьлча цӀеххьана тӀелата. ТӀаккха мунепакъ нахе хабар цаьрга дӀа ца кхетийта Бану Лихьяне. Иштта воьда а моттийтина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вукхагӀа дӀа а ваха, царна дӀа тӀелетира иза. Делахь а, и Бану Лихьянах болу нах а, пайхамар вогӀий шайна хиъна хабар кхаьччул тӀаьхьа, бевдда лаьмнаш буххье хьалабевлира уьш. Цундела царах цхьанна а зен ца дерделира, уьш цхьа хьа а ца лацавелира. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу меттехь цхьана дийнахь, шина дийнахь Ӏийна иза. Тобанаша тӀеман разведка эр ду-кх вай, тайп-тайпана метте дӀайохуьйтуш. ХӀетте кхин цхьа а кара а ца вена, юхабаьхкина уьш цигахь. Оцу меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхераман ламаз дина аьлла а дуьйцу, салатул хавф. ТӀаккха оцо гойту вайна керстанеха, Маккахь хилла болчу керстанех дегнаш чу кхерам тосур бу, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца кхарна гергахьа а вогӀуш тӀелетарш деш ву. Иштта Ӏукашат ибн Михьсан, цунна тӀеман тоба а яхийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ГӀамр олуш йолчу метте РабиӀул-Аввал баттахь, тӀаккха хӀиджри 6-гӀа шарахь. Иштта бевдира бусулба наха, шайна тӀелата богӀуш бу аьлча, цигара керста нах бевдира бусулба нахах. ТӀаккха кхин царна цигахь цхьа а хӀума кара ца дира, цхьа стаг воцург, геннара ха деш цхьа стаг хиллера, и лецира цара, и цо иштта цу керстанех долу даьхни дӀадийцира цаьрга. Эццахь, эццахь церан даьхни ду шуна, церан дийнаташ ду шуна аьлла. ТӀаккха и стаг цара маьрша витина дӀахийцира иза. Цигахь цара хӀонс яьккхира 200 эмкал. Уьш а иштта Мединате юхабаьхкира, цхьа а кхин шайна зе хилла доцуш. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад ибн Маслама вахийтира Зил-Къасса олуш йолчу метте. Ткъа Мухьаммад ибн Маслама вайна вевзаш ву-кх, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, яппарш йина волу КаӀб ибн ал-Ашраф йинарг ву-кх хӀара. Иштта 6-гӀа шарахь дара то же самое, шайолу событиша шестой годехь, по хиджри хилла йолу событиш вай йоьдуш ерш. Ткъа цуьнца царна цхьа 10 тоба а яхийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀатафан олуш долчу тайпанах Бану СаӀлаба, Бану Ӏавал бохуш долу ши тайпа, царна тӀелата вахийтина вара и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Буьйсанна хьа а баьхкина, царна го бира цара, Мухьаммад ибн Масламас го бира оцу нахана, шеца йолу тобанца цхьаьна. Уьш а вовшах секха Ӏад кхуьйсуш тӀемаш дира цара. КӀезиг бара бусулба нах, кӀезиг бара цу нахал, хӀунда аьлча керста нах а уьш 100 сов стаг вара, то есть 100 с лишним стаг вара. Ткъа кхунца верг а цхьа чӀогӀа кӀезиг тоба яра. Иштта вовшах секха Ӏад кхуьйсуш, тӀаккха стрелаш кхуьйсуш, тӀемаш деш, дӀакхелхира цигахь бусулба нах. Иштта аӀробаша а тӀехьа тӀелевдира кхарна, шайн цамзанаш детташ. Мухьаммад ибн Маслама, церан коьрта хилла волу амир, иза а чов хилла вуьйжира цигахь. И шен кӀажа баьккхина меттах валлуш вацара иза кӀажах кхетта. Иза а чов хилла вуьйжира бусулба нахана юккъахь. Цхьана бусулба стага дӀаваьхьира иза цигара Мединате. Эцу метте юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Ӏубайдат ибн Джаррахь вахийтира. Мухьаммад ибн Масламаца цхьаьна хилла болу къонахий уьш кхелхинчул тӀаьхьа, эцу метте юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 стаг шеца цхьаьна а волуш, Абу Ӏубайда вахийтира. Цо керста нахана юха тӀелата. Бевдира цигара. ХӀорш тӀелата богӀуш буй хиъчи, бевдда дӀабахара уьш. Царах цхьа стаг хьалецира цара, и цо ийман диллина, иза Ӏадвитира цара. Ткъа цара шортта хӀонс яьккхира, церан шортта даьхни дахьаш, хьабаьхкира уьш, деши, дети, шортта хӀума яхьаш церан, тӀаккха шортта дийнаташ дахьаш, далош, вернее, да хьабаьхкира бусулба наха цу тӀеман тобанах пайда а хилла. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Зил-Къасса олучу метте шозза яхийтира и тоба. Эцу 6-гӀа шарахь яхийтинчу тобанах яра тӀелата яхийтина йолу тӀеман тоба Зайд ибн Хьариса шен коьртехь волуш, Бани Сулайм олуш долчу тайпана тӀелата яхийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шортта хӀонс яхьаш, трофейш яхьаш хьабаьхкира уьш. Иштта эцу 6-гӀа шарахь Зайд ибн Хьариса юха коьртехь волуш Ӏийс олуш йолчу метте пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тоба яхийтира. Цигахь 170 бусулба стаг вара эцу, общем, эцу эскар юкъахь. Цель хӀун яра эцу тӀеман? Къурайши дӀасалелаш йолу къепал, церан караванна, цунна тӀелатар Ӏалашо яра церан, Шамера хьайогӀуш йолу. ТӀаккха Абул-Ӏас ибн РабиӀ вара эцу караван коьртехь. И караван ялош вогӀуш верг. Цигахь уьш дуьхьал бевлла, цара хьалецира уьш. И караван хьалецира цара, эцу караван чохь инзаре дукха дети дара, Сафван ибн Умайя дети дара цигахь. ТӀаккха и караван ялош, хьабаьхкира бусулба нах, трофей яьккхина. И трофей хьаялош хьабаьхкира уьш, церан коьрта хир волу Абул-Ӏас ибн РабиӀ валош. ТӀаккха Абул-Ӏас иза мила ву вайна дагадогӀуш хир ду, дага ца дагӀахь а, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нуц ву-кх иза. Зайнаб, элчан йоӀ Зайнаба йигниг ву иза. Делахь а Зайнабо хӀижрат динчул тӀаьхьа Абул-Ӏас шен ширкан тӀехь, цо хӀинца керста ву иза, и Ӏад витина хилла. Цундела и Абул-Ӏаса ша йохк-эцар лелош, тӀаккха Маккахь болчу нахана юккъахь царна везаш, тӀаккха цара лоруш стаг хилла ву иза, аманат долуш стаг хилла ву иза. Иштта кхин интересниг хӀун ду, хӀара Абул-Ӏаса, Абул-Ӏас ибн РабиӀ, элчан нуц хилар совнаха, элчан стунийши кӀант а вара. Элчан зуда ярий Хадижат, цуьнан йиша ХӀалати кӀант вара. Цуьнан стунийши кӀант а вара, цуьнан кхунна нуц а вара. Делахь а бусулба дин деанчул тӀаьхьа, Зайнаб уже хӀижрат динчохь Абул-Ӏаса дӀакъаьстина вара, хӀунда аьлча иза ширкан тӀехь волан дела. ХӀун дира, къайлаха Мединате ша хьавалийча, къайлаха Зайнаб йолчу а вахана, цуьнга ша ларвар шена защита яхна-кх цо Зайнабера. Ткъа Зайнабо елла цунна и защита. Ткъа бусулба нах ламазе хуьттуш а болуш, Зайнабо мохь тоьхна элира-кх: «Баккъалла а ша защита ло шуна Абул-Ӏас ибн РабиӀан». Пайхамар ламазан салам делла ваьллачул тӀаьхьа элира цо: «Шуна хезирий цо аьлларг?» аьлла. «ХӀаъ», элира, ткъа пайхамар элира: «Баккъалла а шен са карахь долу Аллахьца дуй ма бу ша. Шена, валлахӀи, хууш хӀума ма дацара иза. Я ша ала аьлла хӀума а ма дацара иза. То шуна дага хӀума а ма даийталаш», аьлла, шен нуц вара аьлла, Зайнабе иштта аьллахь аьлла, ша цхьа а иштта аьлла хӀума дацара шуна. Шена вообще хууш дацара иза. Шуна ма хаьара, хӀинца шена а хеза-кх иза. Шуна санна дуьххьара хеза хӀума ду-кх суна иза цуьнгара. Делахь а, «إنه يجير على المسلمين أدناهم». Бусулба нахах защита яла йиш йолуш ву кхечунна, царах уггар лахарниг тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мукъарло дира цо дина йолчу эца защитан, иджаратан. ТӀаккха иштта Зайнабо дийхира пайхамаре, цуьнгара хьадаьккхина долу даьхни цунна юхадерза дахьара аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и трофей яьккхина еана йолуш йолу тӀеман тобанга элира: «إن هذا الرجل منا حيث قد علمتم», хӀара стаг тхойна мел герга ву хаьа шуна. То есть цунна тхойна новцал дерг, кхидерг и хаьа шуна. «وقد أصبتم له مالا», цунна даьхни схьадаьккхина аша. ТӀаккха хьакъ ма ду даьккхина ду аша, и даьхни хьан цхьа а проблема яц цу тӀехь. «فإن تحسنوا وتردوا عليه الذي له فإنا نحب ذلك». Аша нагахь санна и даьхни юха а дерзадахь цунна, иза тхойна дукха дезаш долу хӀума ду-кх, боху пайхамар. «وإن أبيتم», аша и юха ца дерзайчи цунна даьхни, юха ца дерзадахь, шуна и ца лаахь, «فهو فيء الله الذي أفاء عليكم فأنتم أحق به». Иза Дала шуна елла хӀонс ю-кх, шу тӀехь хьакъ ду-кх цунна. Шуна Дала елла хӀонс ю иза, шуна лаахь ца лаахь дӀадерзо боху дац шуна и, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга. Шайна лаахь цуьнга даьхни дӀа а делла, ши дӀавахийтича, шена дукха дезаш хӀума ду иза, шена, тӀаккха Зайнабна, тхойна дукха дезаш хӀума ду иза. Нагахь санна шуна и ца лаахь дӀадала и даьхни, иза Дала шуна елла трофей ю шуна. Шу хьакъ ду шуна иза, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Лаахь ца лаахь дӀало цунна бохуш вацара. Ткъа делахь пайхамар асхьабашна дера лур дара и даьхни дӀа. Цара элира: «يا رسول الله، بل نرده عليه». Мелхо дӀалур ду-кх оха и даьхни аьлла. Ша долу даьхни дӀаделира цара. Ша волу адам ма шаьш хьадаьккхина долу цуьнгара и даьхни хьа а дахьаш вогӀура, цхьа ведар дахьаш вогӀура, важа цхьа кӀади кусокехь вогӀура, важа цхьа муш санна хӀумехь вогӀура. ХӀумма йо, мел кӀезиг йолу хӀума хьа а яхьаш, шаьш хьаяьккхина йолу хьабаьхкира уьш. Ша массара а дӀаелира цара, шаьш хьа мел елла йолуш йолу. Ткъа Абул-Ӏаса шен Макка дӀа а вахана, и ша мел долу даьхни цаьрга дӀа а делла, цара элира, цо элира эцу керста нахе: «ХӀай Къурайш, цхьанна а кхин хӀумма а йисний ша шуна дӀаялаза? Хьаэцаза цхьа а висний шух шен даьхни?» аьлла. Цара элира: «ХӀан-хӀа, فجزاك الله خيرا، فقد وجدناك وفيا كريما». Дала диканца бекхам бойла хьуна. Баккъалла а тешаме, лераме стаг ву-кх хьо аьлла. Иштта хиларца тоьшалла догӀу хьо, иштта хиларца тхойна карийна ву-кх хьо аьлла. ТӀаккха цо элира: «فأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله». Амма ас тоьшалла до шуна, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац, Мухьаммад цуьнан лай, элча а ву. «والله ما منعني من الإسلام عنده». Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дин тӀеэцарх шена единственный хилла препятствие хӀун яра, ша и тӀе а ца оьцуш, хьан хӀунда веана хаьий шуна? إلا تخوف أن تظنوا أني إنما أردت أن آكل أموالكم. Ша эццехь тӀеэца лууш вара иза. Ша тӀе а ца оьцуш, кхузахь эцна иза, хӀунда шуна дага ца даийтархьама, шу даьхний дан а лууш ву ша аьлла. فلما أداها الله إليكم, и даьхний Дала шуьга хӀинца дӀаделчи, وفرغت منها أسلمت, и сан куьйга кӀелара дӀа а даьлча, хӀоранна шуна шен аманат дӀакхачийчи, тӀаккха ас бусалба дин тӀеийцира шуна аьлла. Иза аьлла, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дан дӀавахара иза. Мухьаррам баттахь, хӀижри 7-гӀа шарахь. ТӀаккха и Мединате юхьа веача, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абул-Ӏас ибн РабиӀе шен йоӀ Зайнаб юхаерзийра. Цхьа а юханехьа никахь дар доцуша, я цунна урдон хӀума ялар доцуша, просто цуьнга юхаерзийра иза. ХӀунда аьлча бусалба зударий керста божаршнахана хьарам деш долу аят хӀинца а доьссина дацара цу хенахь. Цул тӀаьхьа бен ца доьссина иза. Вовшахкхетира и лераме хилла долу адамаш. Абул-Ӏас ибн РабиӀ, иза лераме стаг хилла иза, ша керста волчу хенахь чӀогӀа тешаме хилла иза. Хаза амал йолуш иштта стаг хилла ву иза. Пайхамар ала аьлла: «أما بعد», аьлла, «أنكحت أبا العاص بن الربيع». Ша шен йоӀ Абул-Ӏасе дӀаелла хӀусамнанина цунна. «فحدثني وصدقني». Шега къамел дира цо, ша аьлла долу хӀума кхочушдира цо, шеца бакъ хилира иза, элира. Ша йина йолу чӀагӀо кхочушйира цо, аьлла. Зайнабо цу Абул-Ӏасах ши бер хилира Зайнабе. Иза Ӏали бохуш волу кӀантий, Умама бохуш йолу йоӀий хилира. И Ӏали бохуш волу кӀантам дӀакхелхира иза. Иза уже совершеннолетний хила герга волчу хенахь, оццу хенналц ваьхна иза, цул тӀаьхьа кхелхира иза, пайхамар дийна а волуш кхелхина иза. Амма Умама бохуш йолу йоӀ, иза шорта ехира, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха езаш хилла Умама бохуш йолу йоӀ. Цо ша ламаз дечу хенахь кара хьаоьцуш хилла иза, ламаз деш. Хьаоьций ламаз деш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Бераш чӀогӀа дукха дезаш, уьш чӀогӀа лоруш ма хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цхьа Хьабашатера, Эфиопера шена пайхамар даийтина долу совгӀат шен йоӀана, Умаматана дӀаделла хилла. И хаза долу духар, хӀара чӀуг санна, иштта «تحلي بهذا يا بني» аьлла. ХӀа, хӀара хьайна, хӀара хазалла тӀеюху хьайна, хӀай сан жима йоӀ, аьлла. Зайнаби йоӀ. Ӏелас, радияллаху Ӏанху, цо ялийна иза, вале ФатӀимат дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Зайнаб, радияллаху Ӏанха, иза 8-гӀа шарахь хӀиджри, иштта начало эцу хенан чохь дӀакхелхира, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ХӀиджри 6-гӀа шарахь яхийтина тоба яра, коьртехь Зайд ибн Хьариса волуш ТӀарф олуш йолчу метте. Цига пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и тоба дӀаяхийтира, дукха нах бацара уьш цига бахийтинарш, цхьа 13-15 стаг воцург. Акха Ӏарбой бедуинаш олу кхой царах. Уьш ша бевдира. Уьш бевдира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀуш ву аьлча. Царна хӀун моьттинера, хӀара 15 стаг эскаран хьалхе ю моьттинера царна иза. Доккха эскар тӀехьа ду моьттуш. Иштта иза а моьттина дӀабаханера, ткъа бусалба нах цигахь церан эмкалш 20 эмкал ялош хьабаьхкира уьш, цхьа а кхин шайна зе хилар доцуш. ШаӀбан баттахь, цу хӀиджри тоже 6-гӀа шарахь, пайхамар Ӏабдуррахьман бин Ӏавф хьа а кхайкхина, элира: «Кечам бе ахьа, хӀай Ӏабдуррахьман», – аьлла. ТӀаккха кхана, иншааллахӀ, хьо гӀур ву хьуна, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа а хаийна, цунна коьрта шен куьйга, шен лераме куьйгаца цунна чалба а йихкина, цунна байракх дӀа а елла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахийтира иза, ала олуша: «خذ بسم الله وبركته», – аьлла. «Хьаэца ахьа хӀара, АллахӀан цӀарца, цунна беркатца», – аьлла. Цул тӀаьхьа хастам бина, АллахӀана элира пайхамар: «أغزو بسم الله وفي سبيل الله». АллахӀан цӀарца гӀазот де ахь цунна некъахь. «فقاتل من كفر بالله», Делаца керстанал дина волчу стагаца тӀом бе ахь. «ولا تغل ولا تغدر ولا تقتل وليدا». ХӀонца юккъара хӀума а ма лачкъае ахь. ТӀаккха ямарт ма хила хьо, кегий бераш а ма дай ахь, зударий ма бай ахь, аьлла. И весет дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахийтира иза Думатул-Джандал олуш йолчу метте. Цига дӀа а вахийтина, цо цига омар дира цу нахе бусалба дине кхайкхуш аьлла хьалха. Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа уьш бусалба дине кхайкхира. Ткъа пайхамар аьлла хиллера, цара нагахь санна бусалба дин тӀеэцахь, церан паччахьан йоӀ ялаелахь хьайна аьлла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман цига дӀа а вахана, шеца 700, 700 стаг волуш, эскар долуш дӀавахара иза, цигахь кхаа дийнахь Ӏийра иза бусалба дине кхойкхуш. КхоалгӀачу дийнахь церан коьрта стага, церан паччахьо АсбагӀ ибн Ӏамр бохуш волчо и бусулба дин тӀеийцира иза. Ша в основе христианин хилла ву иза. Цунна царна инзаре дукха нах бусулба дин тӀеийцира. Цундела цу даӀватах, тӀом ца беш цо дина долчу даӀватах чӀогӀа боккха пайда хилира цигахь. ТӀаккха иштта даӀват дарца схьаяьккхинера и меттиг. ТӀаккха Ӏабдуррахьмано цуьнан йоӀ Тумадир бохуш йолу йоӀ цунна ялийна, иштта Мединате хьатӀевеара иза. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. И тобанаш кхин а ю вай, тӀеман тобанаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яхийтина йолу и тӀеман группировкаш, тӀаккха и разведкаш, тӀаккха тӀелетарш, эцу шарахь чӀогӀа дукха хилла ду. Цо хӀун гойту вайна, Делан некъахь деш долу гӀазот, джихӀад, и сецна хилла дац, даима дӀадоьдуш хилла ду иза пайхамар заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн ницкъ ма-кхоччудеш хилла цара. Шайн гондахь волчунна тӀелеташ, уьш паргӀат баха буьтуш ца хилла. ХӀунда аьлча уьш дукхахберш пайхамарна ямарт хилла нах а бу уьш, шайгара кхерам болуш нах а бу уьш. Цундела даима тӀелетар, тӀелетар, тӀелетар деш хилла, уьш ша муьтӀахь баллалц. Я цхьаверг берте вогӀуш хилла, цхьаверг водуш хилла, иштта трофей хьайоккхуш, тӀелеташ, кхерош, терроризировать беш уьш, и хӀума дӀадоьдуш хилла цигахь. Иштта дӀахьуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу керста нахаца йолу юкъаметтиг. Барте вогӀуш верг барт вогӀуш, барте ца вогӀуш волчунна тӀе а леташ, тӀаккха вуьйш верг вуьйш, йийсар веш верг йийсар веш, хӀонс схьайоккхучохь схьа а йоккхуш, иштта жигара даьлла дӀадоьдуш хилла Делан некъахь деш долу джихӀад, сецна доцуш. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.